BJP wngkha borok khe dongso khainai ya BJP se borok. BJP chwngno langma bo rwya, twi bo rwya, current rwya parago. Chwng ono kosto mai tongo. Rega tega charni bo chwng rega manya. Bosoro 100 coupon manwi no chwng joma se 20 coupon, 25 coupon doga khapngwi se 5 coupon manwi chwng. Chwng abo tong manya. Akhai keha ni rugi sugi apor bipor go bo borok naiya. Je nainai, nainai, nainai hin sanai borok asbe kate. Tipra Motha twmani bagwi phaio. BJP bwswk jora tei chaya khaikha chwngno. Rega chariya, onumoti khalaiya, mungha nini tangwi twiwi charnai ba nini onumoti kwrwi twmano chasni. Tongkhu bukhu tini rugi sugi wngwi bo nwng kau khua bo saliya ka no. Asmin jini nogo ang thang thuyo. 5000 rang binaino sana kau khua se kaham achugwi saiya. Ang twmani boroni oro tongthok sina. Ani je langma subidar kaham na ang manai na. Haini bono BJP no yakagwi Tipra Motha go phaiyo ang. Tini Thalsora bazaro kaisa chini jogdan sobha wngkha, hothat khlaiwi. Tini Samunu Bidhan Sabha kendro o chini Doctor Manik Saha bo phai tongo, ebong cylinder party rokno project maya hi kisu cylinder phunuknai hi khnao, borokno jodi joining khaiya hinkhe kisu project riya, project bondo khlainai hi tini humki rwi koi ekta poribar no borok mone hoi tini cylinder phunuknai obo somsto phol, ebong borok tini oro joining lai phunuk pano borok jibono BJP o vote riya bo ang kaham khe sio. Tini jolonto proman, tini oro chini 15 poribar prai 30-32 voter bibhinno je party yakai tini BJP dirghodin khainai rok tini chini dolo phai tongo, norok borokni statement norok nichoi khna khna. Khe je obono jolonto proman agami ADC nirbachon ebong agami Bidhan Sabha nirbachono BJP dara kichu wngliya, sabka sath sabka bikas hin sagwi kuno public rok kuno bikas bo wngliya, unnoyon bo wngliya, lama kwrwi, twi kwrwi, black top lama hin sagwi chini elaka gatha top, twi ni bebosta kwrwi, current ni bebosta kwrwi, lama ni bebosta kwrwi, tini diner por din jinis potro dam barimani bagwi borok mwchaya ma lwngya, rega kwrwi, income kwrwi, tini jinis potro khai dam barikha, borokni income khai kwrwi, din mojuri khe bariya, income bo bariya, kintu dam khai diner din jinis potro dam bari tongkha nitto proyojoniyo. Aboni bagwi ekmatro uttoron khlainai, ekmatro bachenai Bubagrani netritwe, Bubagra chini bagwi Delhi theke suru khlai sara biswo tini kok philwi tongo. Bubagra tongkha hinkhe chini sob kisu wngnai, Bubagrani logio borok phaibaikha. Aboni bagwi ang bektigoto torof theke ani party ni bwkhaktwi borokno ang tini bosor poilani, jehetu borok tini chini dolo phaikha, borokno ang khabai khubai lamsago. Borokni bibhinno somosya, problem, bibhinno osubida, jodio BJP hai khe chwng khomota kwrwi hinphano, bipodni somoyo kok thaisa bai ba jesa pai phano chwng help khlainai, obo chwng tini borokni bwskango ang tini asas rwnai. Tei ang mone khlaio borok bo chini Tipra Motha phaiwi Bubagrano chubanai, borok Bubagrano hamjai phaio, jehetu ham saka Bubagra jotodin tongsa borok Tipra Motha tongnai, ang obono bisas khlaio.